Lalu dalam Tuhan Jesus, leka jaku Tuhan sida ke kita. Kami. Tanda ti nyelai dalam nama Jesus anembiak nuan ti kudus. Lalu kereja ti nyelai, kereja ajih ya nyadi ngagai orang ti sakit digerai ku ulih Tuhan lalu ngagai uh, uh, indah semak jaku enti nadai jalai Tuhan deka muka jalai enti pintu tertutup Tuhan ulih muka pintu lalu lebuh Tuhan muka nadai kuasa ulih nutup ya. So tu mah kuasa Tuhan ti dikarapka kitai lalu iya ti uh, uh, Tuhan Jesus sekali enda Tuhan kami bepegai ba pengamat jaku nuan oh indah ba uh, maya uh, Pentecost maya kerja ba kerja rasul oh lebuh sida besampi Tuhan ba dulnya ba dulnya goyang gerai kulih nuan. Oh ya ti sakit nuan Tuhan. Tuhan. Oh gelombang revival deka nyadi. Oh gelombang revival deka nyadi Tuhan. Jesus naka ma pemanah, naka ma pemanah, pemanah Allah Taala kami. Jesus. Malam tu ngagai iring nuan. Git ati, oh delaban kami nemu Jesus kami ngau kami kemari sehari tu ngau belama-lama ya. Haleluya. Terbatas kuasamu Tuhan Semua dapat Engkau lakukan Yang kelihaku Mungkin bagimu tak terbatas, tak terbatas kuasamu Tuhan. Semua dapat kau Apa yang kelihatan mustahil itu saja. Saat ku tak berdaya, kuasamu yang sempurna. Ketika ku ber mujizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun rohmu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mukjizat nyata. Tak terbatas kuasamu. Bukan saat ku yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata, bukan karena kekuatan. Ketika ku ber itu nyata. Saat ku tak berdaya, kuasamu yang sempurna. Ketika ku percaya, bukan karena, namun rohmu. Ketika ku berdoa, mukjizat di saat ku tak berdaya, kuasamu yang sempurna. Ketika ku bernyata, bukan karena kekuatan. Ketika ku berdoa, mukjizat itu nyata. Tak terbatas kuasamu, tak terbatas kuasamu, Tuhan. Semua dapat kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasamu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu kekuatan, namun ya Tuhan. Bukan karena kekuatan, namun rohmu ya mujizat. Terang amat Tuhan enda lebuh maya kami besampi kereja jiah nuan deka nyadi Tuhan. Kereja jiah nuan nyadi ba uh, Rina diatu mega Tuhan Jesus. Lalu nuan jari nuan ba iya ba tu ba lebuh iya ba hospital dia Tuhan. Oh lebuh kami besampi nuan bekerja ngeluar biasa Tuhan. Tuhan terima kasih laban kami nemu kuasa Kuasa darah Nuan udah nuchi ya Tuhan. Kuasa nama Nuan udah ngalahka penyakit nya Tuhan Jesus. Semua kuasa penyakit nya dibuai abis dibuai lengis. Kami nuntut pemenang. Pemenang datai dalam nama Tuhan Jesus. Haleluya. Oh mujizat Nuan nyata nyadi ketika anak Nuan besampi Tuhan. Dalam nama Jesus. Ina bala semua mua bala bukai ti sakit Tuhan. Bala raban-raban Tuhan Jesus. Bayak nya ke ditemu tau kena ditemu. Kami nyebut Tuhan. Laban Nuan nemu semua utai. Kami nyebut pengerai datai. Kami nyebut pemaik. Oh, dalam nama Tuhan Jesus. Terima kasih Jesus. Oh, haleluya. Hari ini tolong kami datai. Tolong kami datai semina hari nuan siko aja. Hari nuan enda ngantuk. Tuhan kami ianya Jesus Kristus. Lalu kami besampi dalam pemenang Jesus Kristus. Hari pemenang Tuhan Jesus Kristus. Kami nuntut. Yes, haleluya pemenang datai. Yesus engkau juru selamatku dalam janjimu kemenanganku selamanya kan ku nyatakan besar setiamu Tuhan di hidupku. Yesus Engkau, Yesus Engkau juru terima kasih Tuhan Jesus. Oh kami meda kuasa Tuhan ti besai benung bekerja ba tengah-tengah kami, nengah pengidup kami, nengah sampi kami, nengah puji kami. Oh kami besampi dalam nama Jesus Tuhan. Lebuh kami besampi, lebuh kami muji, lebuh kami belagu nyembah Nuan. Tuhan, Nuan bekerja. Oh, Nuan bekerja, Nuan bekerja, Nuan ngaga kerja nyelai, Nuan ngaga kerja ajih, Nuan melakukan mujizat di tengah-tengah kami. Nadai utai ti mar daripada mensia tang ulih dikereja Allah Taala dalam nama Jesus. Haleluya. Nya alai kami ngangau ke nama Tuhan dalam madah sampi kami ti lurus, sampi kami ti arap besai kuasa. Haleluya. Nya alai kami besampi. Oh mayuh orang diselamatka Tuhan. Oh mayuh orang ninga jaku nuan. Mayuh orang respon datai ngagai perintah nuan. Oh mayuh orang aus ngiga perintah nuan. Mayuh orang aus ke jaku nuan. Mayuh orang aus ke pengelurus nuan. Yes Tuhan. Oh nuan meh menuh ke genap iko kami ti aus ke nuan. Ni semina dalam nuan kami puas. Semina dalam nuan kami ngasaika pengelikun. Semina dalam nuan kami ngasaika pengelantang. Nuan beterabai kami, oh kubu batu, bota benteng kami ti teguh. Endur kami belalai, oh endur kami lari lebuh munsuh datai ngelerang kami. Tuhan, oh Nuan ngasuh kami ngangkatka bena kemenangan kami, bendera kemenangan kami, ngelaban semua musuh-musuh kami. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Singa ti mengah, ular ti bisa, semua nya di baruh kaki Jesus magang. Haleluya. Haleluya. Oh, nadai utai mar Tuhan. Oh, nadai utai enda ulih di dalam Nuan. Oh, Jesus. Haleluya. Tu gereja Nuan. Tu nembiak Nuan Tuhan. Nengah kena biku kami tu udah bisi jaku Nuan. Nuan ngereja kereja ti nyelai. Oh Nuan ngubah pembentuk kami kami. Nuan meri pengering ngagai kami. Nuan bebentuk oh Tuhan kami. Lak ke kami tu manah dipeda Nuan. Oh lak ke kami tu Tuhan murni dipeda Nuan. Lak ke pengarap kami tu tuchi dipeda Nuan. Oh baka Mars murni. Tuhan kami besampi. Mayuh orang nempuh penguji. Mayuh orang nempuh pemedis. Tang kami besampi Nuan meri sida pengering. Lak ke sida enda oh enda surut. Oh awak ke sida enda give up. Awak ke sida enda patah semangat. Oh dalam Tuhan kami meda pemenang di depan sida iya. Nya alai kami mansang maju terus lalu datai ba adan. Oh datai ba maya. Oh ya Tuhan nuan udah bekereja lalu benung bekereja lalu deka bekereja enggau lebih agi. Oh yes Lord. Tu kami Tuhan. Haleluya. Yes God. Kami rindu ngangkatka puji kami ngagai Nuan. Kami rindu beri terima kasih kami ngagai Nuan Tuhan. Kami rindu mulia ke nama Nuan. Laban nya meh utai ti dikerindu ke Nuan ari ati kami. Haleluya. Jesus terima kasih. Lak ke kami terbai tinggi baka burung raja menawa. Oh baka burung lang Tuhan. Lebuh penguji datai. Oh lebuh umbak datai. Lebuh angin besai datai. Oh Tuhan terima kasih. Nuan nyagu ke nembiak Nuan tinggi ge. Ngeluai, ngeluai ari remang nya Tuhan. Haleluya. Gereja nuan ngeluai ari nya. Haleluya. Jesus. Oh Tuhan, terima kasih. Haleluya. Oh tu kami Tuhan meri peluang sepenuhnya agai Allah Taala bekerja enggau cara nuan empu nengah gereja nuan tu. Haleluya. Nengah semua nembiak nuan, nengah bala pastor, nengah bala elder, nengah bala ketuai-ketuai gereja. Yes God, nengah nembiak nuan ti udah dikangauka nuan. Jesus, haleluya. Haleluya. Thank you. Amen. Kini aku berserah Tiada yang mustahil bagimu Kuasamu kuatkan ku Dasarku. Tiada mustahil Kuasamu kuatkan ku Dasarku berharap Kini aku berserah Pada rancanganmu bagiku. Ku ikuti panggilanmu, ku kan setia sampai akhir hidupku. Kini aku berserah pada rancanganmu bagiku. Ku ikuti panggilanmu, ku kan setia. Setia sampai akhir. Ku ikuti panggilanmu, ku kan setia sampai. Ku ikuti, ku ikuti panggilanmu, ku kan setia sampai akhir hidup. Ku ikuti, ku ikuti panggilanmu, ku kan setia sampai akhir hidup. Ku ikuti panggilanmu, ku kan setia sampai akhir hidup. Ku ikuti panggilanmu, Tuhan. Ku kan setia, ku kan setia. Ku ikuti panggilanmu, ku kan setia sampai Ku kan setia sampai akhir hidupku. Setia padamu, Yesus. Sebab janjimu berkekalan, sebab ini janjiku kepadamu. Ini janjiku. kekal setia. Untuk mencintai Engkau. Untuk mencintai Engkau. Setia kepadamu. Untuk mencintai Engkau. Sampai akhir hidupku. Setia, setia kepadamu. Untuk mencintaimu. Sebab kau mencintai aku dulu. Setia kepadamu. Mencintai kamu sampai akhir hidupku. Setia padamu. Untuk kekal cinta padamu, Yesus. Sebab kasihmu yang terlebih besar. Ku setia kepadamu, mencintai Engkau, mencintaimu. I love you, I love you. Haleluya. Love you, I love Terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Nuan udah meri teladan ti cukup badas ngagai kami. Kesetiaan Nuan, penalu ati Nuan ti deka nyelamat nebus tiap pengidup kami. Udah diayan ke Nuan. Kena ngamat ke leka jaku Nuan ba surat Pilipi bagi 2 madah Nuan setia. Indah setia sampai mati ba atas kayu regang. Ketegal Nuan ti ngemaruh ke diri, Nuan diberi nama ti tinggi ari semua utai, baik di dunya enggau di serega. Tuhan, awak ke tu jadi kesemaya peribadi setiap pengidup kami. Tuhan ti kami pengering. Awak ke kami ulih nyanggup semua utai ti udah disediaka Tuhan ngagai setiap pengidup kami. Laban kami nemu dalam kesetiaan kami, mayuh utai ti mencabar pengidup kami. Nya alai Tuhan kami bepanggai, kami begantung penuh ba Tuhan ti nyadika pengering kami. Laban kami enda sanggup. Nya alai Tuhan kami nyerahka awak setiap pengidup kami diberi Nuan pengering, kesanggupan baka Nuan ti udah nunjuk teladan ngagai setiap pengidup kami. Tuhan kami ngengkahka pengidup kami ba Nuan. Kami ngengkahka ati kami ba Nuan. Laban kami pechaya, Roh ti diberi Nuan ngagai kami, Roh ti diau dalam pengidup kami, iya nya Roh Jesus empu. Tuhan jaga ati kami, jaga mulut kami, runding pikir kami. Awak ke nengah pengidup kami Tuhan, pengidup kami ngayanka penaluk kami ngagai Nuan. Sampai penemu pengidup kami ba dunya tu. Nya nyadika semaya kami ba mua Nuan. Tuhan, awakka pengingin ati Nuan. Indah perambu ti chukup besai Nuan nyelamatka kami. Nuan enggai meda siku ari kami Tuhan dibuai ngagai pemedis. Tang Nuan ngembuan perambu ti badas awakka setiap iku kami nerima keselamatan lalu dibai ngagai oh pengidup ti meruan belama iya enggau Nuan. Tuhan terima kasih. Kami meri puji ngagai Nuan laban semina ulih semaya Nuan, semaya ti enda kala bula ti disebut Nuan. Laban Nuan ti ngaku kami nyadika anak Nuan. Tuhan, awakka kami nemu kami anak ti dikerinduka Nuan, anak ti dikesayauka Nuan. Nya alai Tuhan, nadai siti utai ti ulih medis kami, laban kami nemu, kami pechaya, kami bediri ba pemenang Jesus Kristus. Pengawa Tuhan ba atas kayu regang nya ti meri kami pengidup, ti meri kami oh pengharapan di dalam Nuan. Tuhan, awakka kami diau di dalam hadirat Nuan, jenuh awakka Tuhan ti beperang ngarika kami. Dalam semua utai ti ditempuh kami, dalam semua pejalai pengidup kami, Tuhan ti beperang ngarika kami. Kami meda munsuh kami alah. Kami meda penyakit kami alah. Sumpah alah. Pemati alah. Ulih kuasa Tuhan. Dalam nama Jesus, kuasa pemenang nya nyadika pemenang ba pengidup kami. Kuasa darah Tuhan nya ti meri kami pemenang. Terima kasih Tuhan, balut bungkus semua bala raban kami. Indah diatu Tuhan, Roh ti ba kami, kami nyebut pengerai datai ba semua bala raban kami. Semua kuasa penyakit di dalam nama Jesus udah alah. Kami kami nyebut pemenang, kami nyebut pengerai datai ba setiap pengidup kami. Bayak nya secara pribadi, secara gereja kami. Dini-dini endur Tuhan. Awakka Tuhan kuasa nuan kereja ajih nyadi malam tu. Indah maya diatu kami pechaya Tuhan lebuh kami nyebut Tuhan bekereja. Lebuh kami nyebut oh Tuhan merekatka semuanya. Apai terima kasih. Terima kasih Tuhan nya meh kerinduan kami, nya keinginan kami. Oh Tuhan nyadika keinginan nuan Kerinduan Nuan awakka semua bala anak-anak Nuan digeraika, dikeringka. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Kami percaya janji semaya Tuhan. Semaya ti badas. Gaman ke leka jaku Nuan. Perambu Nuan, perambu ti badas. Semina Nuan aja ti nemu Tuhan. Nya alai kami ngengkahka pengidup kami ba perambu Nuan. Kami ngengkahka pengidup kami ba rencana Tuhan ti badas, utai ti disediaka Tuhan ngagai setiap pengidup kami. Awakka, oh, taja kami bejalai di dalam kelemayang pemati, Tang Nuan enggau kami dia. Nuan enda ngasuh kami ngetu dia, Tuhan. Tang Nuan ngasuh kami bejalai. Awakka kami nujah iya. Awakka kami nengah iya. Laban nya semaya Nuan. Oh, berekat ti ba mua kami ngelui ari utai ti runding kami. Ngelui ari utai ti diperagamka kami. Terima kasih Tuhan. Berkat ke semua bala raban kami Tuhan. Berkat ke gerija kami. Berkat ke semua bala pastor-pastor kami, bala ketuai-ketuai kami. Lindung, bungkus ngena darah Nuan. Setiap iti ruang bilik ti bisi ba gerija kami mega. Kami besampi awakka pengelikun Allah Taala datai. Awakka kuasa Tuhan ti bekuasa ba setiap pengidup kami, ba bala anak-anak kami, oh ba bala apai indai kami, ba bala menyadi kami, kaban belayan kami. Kuasa Tuhan bekereja. Kuasa Tuhan ngelindung kami. Lebuh kami nurun bekereja pulai enggau selamat. Lebuh kami bejalai. Kami diseliahka ari semua kuasa ti tau medis kami. Laban Tuhan enggau kami. Amat Tuhan, nya meh semaya Nuan, Nuan enda kala ninggal ngelengkaka kami. Indah Nuan, oh iya, setiap inci singkang kami, Nuan enggau kami. Terima kasih Apai. Sapa ti ulih dibandingka Nuan? Awakka kami nemu secara peribadi kami. Awakka kami nemu secara gerija kami. Nuan enggau kami. Indah ba endur tu Nuan benung enggau kami. Lalu kami pechaya lebuh Nuan enggau kami, kereja ajih terjadi. Lebuh Nuan enggau kami, oh utai ti besai ti enda ditemu kami dikereja Nuan Tuhan. Jesus, kami ninggika nama Nuan. Kami ngemesaika nama Nuan. Kami ngangkatka nama Nuan ba endur tu. Indah mengagungkan nama Tuhan. Awakka nama Tuhan nya ditinggika ngelui ari atas semua utai. Oh, terima kasih Tuhan laban kami bisi Tuhan ti baka Nuan. Laban kami bisi Allah Taala ti besai ti bekuasa atas semua utai. Awakka Tuhan ti bekuasa ngagai setiap pengidup kami, ngagai setiap ati kami. Awakka ati kami baka ati Nuan Tuhan. Oh, awakka ati kami semina deka ngerinduka Nuan, deka ngemesaika nama Nuan siku aja. Tuhan, terima kasih. Terima kasih Apai. Indah menua kami mega kami besampi. Awakka Nuan ngelindung iya. Malam tu kami bejakuka awakka setiap sukut ba menua kami dibungkus ngena darah Nuan. Nadai bisi kuasa ti enda ditemu kami, kuasa-kuasa dunya, kuasa-kuasa pemetang enda ulih tama ngagai menua kami laban darah Tuhan ti nyadika benteng menua kami. Jesus, terima kasih. Kami bediri ngarika menua kami. Nyebut ngemai iya ngagai Tuhan. Awakka Tuhan meda. Awakka Tuhan bukai semina meda tang Tuhan meri pengelikun ngagai menua kami. Terima kasih Tuhan. Awakka roh perdamaian, roh kedamaian bisi ba menua kami. Nya nyadi kerinduan kami. Nya nyadika pengingin ati kami. Pengingin ati Tuhan ngagai setiap iku kami ti diau ba menua kami. Kami diau dalam menua ti likun. Kami diau dalam menua ti oh selamat. Kami nadai nangi laban Tuhan bisi ditu. Terima kasih Apai. Terima kasih. Terima kasih ke pemanah Nuan. Nya meh kerinduan kami. Kami terus rindu, kami aus menikmati hadirat Tuhan. Ya, terima kasih Tuhan. Indah dini-dini endur kami bejalai. Dini-dini endur kami ngengkah ke pengidup kami. Awak ke ba endur nya orang ulih ngasai ke hadirat Tuhan. Ba endur nya, orang ulih ngasaika kuasa Nuan nengah setiap pengidup kami. Terima kasih Apai. Terima kasih Roh Kudus. Awakka Nuan terus ngiring kami. Bai kami. Bai kami nitihka peneka Nuan. Dini endur kami nyingkang, awakka kuasa Tuhan ti dulu ngarika kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Mulia basa agi Nuan siku aja. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Seperti bapa sayang anaknya, demikianlah engkau mengasihiku. Kau jadikan biji matamu, kau berikan semua yang ada padamu. Seperti bapa sayang anaknya. Janganmu yang terbaik. Bagi semua yang setia kepadamu. Janganmu yang terbaik. Bagi semua yang mengasihimu. Bawa kami dekat lagi denganmu, dekat lagi denganmu. Dekat denganmu, itu rinduku. Bawaku lebih dekat denganmu, bawa kami lebih dekat denganmu. Seperti bapa yang sayang anaknya. Seperti tunang dan pengantin. Kami ingin dekat lagi denganmu. Curahkan hati ini kepadamu. To pour my love on you. Pour my love on you, Lord Jesus. To pour my love on you, oh Lord. Just want to sit at your feet. Duduk di kakimu. Bawa kami dekat lagi denganmu. Dekat denganmu, dekat denganmu. To pour our love on you. Like oil upon your feet, Jesus. Like wine for you to drink. Like water from my heart. Like water from my heart. I'll pour my love on you. I'll pour my love on you. Bawa kami lebih dekat. Kau Allah yang kudus, Kau Allah yang kudus, Di takhta sucimu kami menyembah. Namamu disanjung, kuasamu nyata sempurna. Kami puja Engkau Raja mulia. Kau Allah yang kudus, Kau Allah yang kudus, Di takhta sucimu kami Terima kasih Tuhan. Nuan agung. Nuan mulia. Oh, Nuan meh raja atas segala raja. Ye, bertata atas pujian. Oh, Nuan raja ti merintah atas semua dunia. Ye, semua kuasa di baruh Nuan Jesus. Haleluya. Terima kasih Apai. Kai meda. Oh Tuhan, tentera surgawi beperang ngari ke kami. Oh, lebuh kami ngangau minta pesaup Tuhan. Terima kasih Tuhan. Semua kuasa iblis dilimparkan ke dalam lautan api. Haleluya menyala-nyala. Terima kasih. Malam tu kami terima kasih Tuhan. Nuan agung, Nuan mulia. Lalu mulia Nuan yang nurun atas genap ikut kami. Terima kasih Apai. Nuan udah ninga sampi kami. Nuan nyaut sampi kami. Lalu Tuhan, kami ka terus bejalai datai keadaan ngereja panggilan Nuan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Yes Lord. Tuhan cukup manah, amat manah dalam penghidup kami. Semua basa mulia dengan Tuhan siku aja. Pulai kami dari tempat tu Tuhan. Tuhan mai kami selamat. Lalu kami berehat. Lalu Nuan madah lebuh kami tinduk pun Nuan benung ngatur penghidup kami. Nuan berjakuk ngagai kami. Lalu pu Tuhan Nuan madah ngagai kami. Nuan bekerja dengan penghidup kami. Lalu dani pagi hari kami ninga jakuk Nuan yang dalam hati kami. Terima kasih Apai untuk kami. Dalam nama Jesus kita semua ada bersampi. Amin. Amin. Ajak malam tu Tuhan berkat ke kita. Amin.